आता tang hindi mo hai rok kisi misana ya nang bla ke tv o nai mani alag ari ko ang sinok thangman lama yang sinok ta good morning tini pongai chi si bachawoi amra pai ke ma bo video khaimali ya tang hindi abo sangpa liangai ke tabo 10টা 10:30 pai tongo taksang tini blog start khai tongo tini bo semna pungo wati phajite engkha tipati mani no ba dom pai thagi thampi kam pure satung rekha satung dui tau satung khai cerang tongo phataro naine di phatara no khurei nahade satung osuno siring kirojak blai rok nokla kuruk baijak yang kisah tabu bernya hani thangi tong ta bahai dong yang sak rok ber jegi satung tumani satung mongke chini sako thang nai tong mai yang dukan bekhak berai nai grana hane koro ko abar tamdan khai tong bayo hana annong sa khari thango ta no khai thang ta ne kasi chi vlog ko bo chasma thuja mengana bong no ha bale yak nai to bong juta sana tore mani iko bong no go entry khai ke ta bai ko dul bai ji kasi eng kharjak bong no phale ke ta tong mani henai ber tang famous bro a chonjoi khalai ko hari bishoni tam ber lekhe dul sa bera ya pura biru sang tam na hai ba biri sa han kharo na chnai ba bong no phain han binda sung to phaijak khari tong video blog kana ki jai khari tong Instagram ro khe bahake nukjak sala dulo Facebook ro khe bahake WhatsApp status ro khe bahake mokhang risla khe pa nukjang sotiati asik bak par morok ang blog khaiti no mohai mang thatero tang khai jang hanai nugi male nong jenung mana sunung manaita hari bishur tini bushoni bagai sabo bitirok muirok songjaba kha busuk tam rok songjaba ke comment khai sabadi singla songya kotak di borosi hepeno kale khai jang mukhitung rok songya kota tungmani kisung tini di boro ko bushoni nermi songjaman ta dalog rok toma ro biti songjale meni ginrong nang songmani phunu kata just iko naine di bahake songka hanai o berane phale ja koyang lama bakak sinok tolaw apse sararo phale tamnan hanai sai tong layo anong ke borong nang video ti sai nara khata as top video ta di sari hanai hai mona sing chiri tong yang khetoro sagi tong kha ko borong ni achi sa uta an video kanani camera asik borong nungjang mu ta ke yang khetoro tokon bong no ano chagi tong kha sa hani o mora han na lai sik shwada na han tamnan dok hanai tong ke ang bo han kok sai tong khata borong ba se ya charai chukun cha no han takolo hon chiri gi tan bakhani ra tak bula takolo ke wang charai rok te chugui tong layo ke wa borong mang na tamna na kok sala ke sai simali yang ke bong la han te thas ke video sa gi tong khata ke sa gi apse ku te wa charai nang zoom khai phun chok ban takolo humani mobile nai tong pun bai shwarya so wa sala basang ya ra apse wa na han tamdan do hani tong ke amo kon kok salia bon ha video sai ta khata so yang bai tal le anu yang tam khetaro sa khani han yang bol himbroi sa ha tong ang khetaro sa ge jota machine nok thaman lama ke pukri rok bongla the video khai ta khata swari khetaro ki sunset basung kama yang ke sinok thangmani am ke sinok kheto tamong ke yang khetaro ketoni ke sara lama ota sing beri tong mani tabu khoro se daino hamya hani khana woi nanya phele jai ko
Nana sombai ke keparagan te pelang ke sok pai lai jak ke borong na di pi bahano te pun bu phayung song rok so tono thang sa ke mai chai tong lai tam jan ni sai tong lai kya ang bono video ti sai na khata ke borong clips na no phulung na hanai ke ko yang ke manai mobile lai tong tama jan nai tong borong tang mai cha lai tam dan yak rok ti sai kok sai tong lai ta ya bono ta Tini phungoyang na sone ni phakya mia ai dai ha mi ni nai thang la kya thang tini phungo no ko phakya ta no ko phai thu phakya srap sa satta jora wang thui malia la ke ta bo ke mai rok sa bai aku bai ye isau kakani phul dala thui mani boni aja gawo ko bo tamnai mai kle na hanai bonaro mani rok tuni keta jolpan mani rok kita buke chukyo rok tetei hanya tv nai tong khata bo ta mohmale 22 rupini chitchat with sorbi ni kaisa su khuluk ja su na nai tongo just o jaga season 2 bula ke tv o nai tong lai ta bu ang saijung ku tong mani thang pa khe bo dinna rok bo nai ne di kisa iko chitchat with sorbi 22 rupini so ukobo season 2 choli tongo choli ya mane ke already ekdin chung pai khang ke ang ke tini nai tong khata tang hindi mo hai rok kise misa nai nang bla ke tv o nai mani alada feeling he ba ke brong ni live rong ni tamo bo tong bo rok china nang ke obono tini te bo se gub goria phai mani ke obonai tong ko nai ni de sik thas ke question kai sini tong bro ha entertain khai ekdum mani lai hi ha ke kok sai tong lai tini te goria tam cha na chene ko tini te goria mane ke tini goria tini chin phai ta ke singke ba phai pro mate khulmiya ba thangpuru khulung ta ban ba ge peno tini baksar thangbayo ke ko ge phai ja yang tam cha na phai phunungla nungla I thachuk se jana phayon ha thachuk mos gri jabo ha mos gri jana phayon ha sai chong gena motang khin tupsla anu charna bai pha anu charna bagai tong me la sa chung jai bo go nang thin de mia achar khai men chai mia da sa bro ba lu su sa ka kotra wa da sa kotam lang ka sala yang thaikela ora pra tu sumu nang jak boni na ni na la da yang na phani la iko ti sumu nang nang ja tu sumu nang ja boni tu sumu nang jak boni ma khang nga ta or batang husla or se huo bisina wa ta ja ko school 10 din bondo manjak bla mor ban bagai na ko hakya chao I tong ta hana bui ke sab saniyang tabu phaiprom goria matai khulum sadi comment kai sabai dia ani blog ko tini or nai je nai tong nai rong sadi chutono sadi tini sab samniyang goria mia bahai ke balai lekya te mia tamo yang festival ok sori ba ke sadang takle kono jaga festival ok ma goria abon bagai te ka kok sa na men ka hai sin chang me na chong thang puru aro video kisa clip mani abo rijak tongo aporong no nai ne di porong pusu kok sa lai ke bone mong ni bahano boni bai boni kekai ha mai cha ti te han chi mani lai hi lai kok sa la chu ka nai ne di ki yang bu ti bio bo interesting kok sung tong yang tungmani tabu han tungmani wati wa ekdin wati wa uchin yang rong malawa bunyang ba bahai jani sidu bunyang sab yang wati hai tong tini ata pusur din dok phakya comment khai chadi video nai tong khe